Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa alhimna ilhama malaikatil muqarrabin, wahfazna hifzal mursalin, waj'alna minal ulama'il amilin, wa min awliyaikal muttaqin, wa min ahlil jannatin na'im, min ahlin nazari ila wajhikal karim. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Mana sambungannya? Halaman Dan yang keempat, menyentuh barang yang antara pusatnya dan lututnya dengan tiada berlapik, dan jika dengan tiada syahwat sekalipun, sama ada ia menyentuh dia dengan tangan atau dengan kaki, atau dengan zakarnya, atau dengan lainnya daripadanya. Dan sama ada menyentuh dengan zakar itu dengan tiada wata' serta tiada berlapik, atau dengan wata', dan jika dengan berlapik sekalipun, maka sekalian itu haram sebab haid dan nifas. Maksudnya, yang keempat, haram bagi perempuan yang haid dan bagi perempuan yang nifas, yaitu menyentuh barang antara pusatnya dan lututnya dengan tiada berlapik. Dengan bahasa lain, bersedap-sedap atau bemesraan suami istri, tempatnya adalah mulai lintuhut sampai, mulai pusat sampai ka lintuhut, sekalipun kada balapik, dan jika dengan tiada syahwat sekalipun, walau tanpa syahwat. Pabila bemesraan, walaupun kada besyahwat, antara pusat lawan lintuhut, itu hukumnya haram. Sama ada menyentuh dengan apa, menyentuh itu dengan tangan, baik lawan tangan atau dengan kaki, atau dengan zakarnya, atau dengan yang lain daripadanya itu. Dan sama ada menyentuh dengan zakar itu dengan tiada wata' serta tiada berlapik, atau dengan wata', dan jika dengan berlapik sekalipun, haram. Intinya, balapik kada balapik walaupun tanpa syahwat, hukumnya haram. Kalau balapik, kalau balapik itu kada haram. Batumbang batis tapi balapik haja, kada papa. Atau tangan manjapai tapi balapik haja jua, kada papa, kada haram. Bermula wata pada paraj perempuan yang haid di dalam masa lagi keluar darah itu dosa besar. Jika tahu ia akan haramnya, lagi dengan disengajanya, lagi dengan ikhtiarnya, dan barang siapa menghalalkan dia, jadilah ia kafir. Maksudnya, wata pada paraj perempuan berhubungan intim suami istri baik di jalan muka ataupun di jalan belakang, sedangkan istrinya dalam keadaan haid, masih keluar darah, hukumnya haram dan dosanya dosa besar. Lagi dosanya dosa besar. Kalau dilakukan, apabila ini menjadi anak, maka anaknya itu dikhawatirkan akan mengidap penyakit bawaan yang disebut dengan penyakit jazam, lepra, ataupun kusta. Hukumnya dosa besar jika ia tahu akan haramnya. Kalau inya memang tahu, kalau inya memang kada tahu pada haram, kada jadi masalah. Atau kada tahu pada haid. Umpama, ini umpama aja, mohon maaf. Orang berhubungan intim, pas rahatan berhubungan intim haid. Kan kada tahu tuh, kada apa-apa. Kemudian nang kedua lagi dengan disengajanya, memang disengajanya, artinya kada mau pang kada sengaja ya kalo lah, mau maigau lah, berhubungan intim maigau, disengaja. Kemudian lagi ikhtiarnya, arti ikhtiarnya itu memang senang sama senang, kadada nang dipaksa. Kalau dipaksa oleh orang, diancam oleh orang, lalu dia melakukan hubungan intim, padahal dalam keadaan haid, ya kada haram karena diancam. Dan barang siapa menghalalkan dia, ada umpamanya tuan guru nang mahalalakan, membolehakan berhubungan intim suami istri di waktu haid, itu orang dihukumakan kafir. Kenapa? Karena menghalalkan apa yang diharamkan Allah. Bukan hanya itu. Apapun nang haram, lalu inya padahakan halal, itu bakafir. Kenapa? Karena menghalalkan apa nang diharamakan Allah. Judi haram, ada nang mahalalakan, bahaya, bisa kafir. Napa umpamanya haram, mabuk haram, minum khamar, ada nang menghalalkan, menghalalkan apa yang diharamkan Allah, hukumnya kafir. Sebaliknya kaya itu jua, orang nang mengharamkan apa nang dihalalkan Allah. Tuhan mahalalakan aja, tapi lalu diharamakannya, jangan. Nang kita samar-samar ni kan masalah umpama orang kawin sepupu sekali. Itu ada nang kada membolehakan. Dalam mazhab Syafi'i kada apa-apa. Orang kawin sepupu sekali, lalakiannya lawan bibiniannya besepupu sekali. Tapi lalakiannya timbang abah, bibiniannya timbang uma, badangsanak tuh. Lah, haram lah, boleh ja. Lamun anu pang boleh lah, lamun sama-sama anak dangsanaknya laki-laki, anaknya besepupu kalo tuh. Tapi sepupu dari dangsanak laki-laki, boleh lah. Dalam kitab fikih Syafi'i boleh ja. Boleh ja. Paling-paling mungkin maakibatakan hal-hal nang kada bagus lawan anaknya. Itu aja, anaknya ada kemungkinan bisa cacat. Ini urang badangsanak, lalakian sama lakian baisi anak, seikung anak laki-laki, seikung anak bini-bini, lalu dihantupakan, dikawinakan, besepupu sekali kadanya, sepupu sekali. Boleh lah, boleh. Tapi biasanya ini penelitian baik di dalam agama ataupun penelitian dalam keilmuan ini berbahaya dalam perkembangan siapa? Dalam perkembangan janinnya, anaknya. Anaknya ini nang jadi bermasalah, bisa cacat. Cacat napa? Boleh jadi cacat fisik, nang kebanyakan cacat fisik. Boleh jadi cacat mental, kada mau pintar. Mana fisiknya cacat, mana apa mentalnya cacat, bayang. Kenapa yu? Karena zaman sekarang ini boleh jadi hal-hal nang kaya itu terjadi, tapi kada haram. Kada haram. Mungkinlah terjadi banyak. Banyak. Dengan alasan apa? Kada kawa ai nang ngaran cinta jar. Ya kada. Nang ngaran hati handak, ini handak, kada kawa ai. Apalagi bahasa kita ini nang laki-lakinya ini ka situ kamari babini. Nang nini ka situ kamari babini, baanak laki-laki, ka situ babini, baanak, ka situ babini, baanak. Akhirnya apa? Ya akhirnya jadi mana kada batahuan dan itu akhirnya apa? Ya jadinya kawin nang kaitu. Jadilah sepupu sekali. Bolehlah kawin sepupu sekali. Nang urang tuhanya abah sama abah. Boleh ja dalam hukum fikih. Jangan mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah. Namun kita padahakan jua, apabila ini dilakukan bisa berakibat buruk kepada anaknya, baik fisiknya ataupun mentalnya. Apapun, ingat, apapun bila mahalalakan nang haram, itu hukumnya murtad, bisa kafir. Mengharamkan yang dihalalkan Allah, kaitu jua. Kecuali mahalabiu. Ya, mahalabiu itu banyak kaya pangulu tuh. Kaya orang mahalabiu, gawian apa? Ya, maharamakan nang halal tu pang. Maharamakan hintalu. Ya kalo, gawian tuh. Gawian maharamakan nang halal. Pangulu, pangulu tu kan gawiannya mahalalakan apa nang haram. Asalnya kan haram laki-laki bini-bini bersentuhan dan seterusnya. Begitu diakad oleh pangulu, ya jadi halal. Napa gawian jar? Gawian mahalalakan nang haram. Nah, ada lagi nang lucu. Ada Habib datang. Napa Habib jurang gawian membawa bini urang, jar. Gawian ulun ni membawa bini urang tu pang, jar. Jakanya urang kada ngarti, sarik tu. Ya kalo lah, mun gawian bawa bini urang. Paham pian lah? Dasar bujurannya, bujuran. Dasar bini urang nang dibawa. Kaya apa? Tukang ojek. Gawian tukang ojek nang membuat bini urang, ya kalo, munnya gawian apa jar, membawa bini urang. Itu mahalabiu ngarannya. Habis. Adapun mengiktikadkan halal wata kemudian daripada putus darah dan dahulu daripada mandi atau pada akhir darah dan dhaifnya seperti ada yang kuning atau keruh, maka tiadalah kufur dengan dia, seperti yang tersebut di dalam Anwar dan lainnya, karena khilaf ulama pada yang demikian itu. Ada permasalahan, orang haid sudah tiis, tapi belum mandi, bolehlah. Kalau tadi kan masalahnya ada darah. Sekarang ini sudah tiis, belum mandi, kada sabaran kah napa, kada paham jua ulun ini. Bolehlah. Khilafiyah ulama. Berbeda pendapat para ulama. Ada sebahagian ulama nang membolehakan, ada nang mengharamkan. Lalu umpama inya umpat nang membolehkan, kada jadi masalah. Atau si A umpat nang mengharamkan, kada jadi masalah. Sekalipun nang kaya itu, ada pendapat, dan ini termasuk bahaya. Kalau orang umpama berkeyakinan karena sudah putus darah, umpat nang menghalalakan berhubungan intim, lalu inya melakukan hubungan intim. Apakah itu disebut masa subur atau kada? Apabila menjadi benih kehidupan, lalu menjadi anak, anak itu pun dikhawatirkan akan membawa penyakit yang turun-temurun. Apa penyakitnya? Bisa penyakit lepra, bisa penyakit kusta. Na'udzubillah min dzalik. Baik mandi ja dulu, sabar-sabar aja lah. Ini kada paham jua, kada sabar lalu menunggu mandi. Dan yang kelima, ditolak oleh suaminya dengan syaratnya yang lagi akan datang babnya, maka yaitu haram sebab haid dan nifas, karena hasil baginya mudarat sebab lanjut masa iddah, karena masa haid dan nifas tiada dibilangkan ia daripada iddah. Kemudian yang lima, haram bagi perempuan haid dan nifas bercerai. Haram. Padahakan lawan laki, jangan manalak ulun dulu, ulun masih haid, ulun masih nifas, kada boleh. Kenapa jadi haram? Memudaratakan bini-bini, menyusahkan perempuan. Apanya yang susah? Yang susahnya itu adalah masa iddahnya lebih panjang. Masa iddahnya lebih panjang. Kenapa? Karena masa iddahnya itu dihitung setelah bersih. Lamun orang hanyar bini beranak, hanyar bini beranak, saapa beranak, hanyar 10 hari, lalu ditolak. Kasiannya pang. Secara hukum haram, namun talaknya sah. Nyatakan talaknya sah. Talaknya sah. Namun hukumnya haram, berdosa artinya. Kasian. Kasiannya apa? Memperlama masa haid, masa iddahnya. Di mana lawasnya? Lawasnya adalah dihitung mulai inya bersih. Berarti lawas kalo tu. Mulai inya bersih hanyar dihitung. Mun inya hanyar 10 hari imbah beranak ditolak. Kalau inya masa nipasnya 60 hari, maka kasiannya pang. Kasiannya pang. Belawas tu belum, selama belum suci, belum dihitung iddah. Berarti belawas kada? Belawas. Kalau kasian inya, kalau pinya inya ada nang handak jua, kadanya laki-laki aja pang handak kawin, bini-bini gin inya perlu ai kawin jua. Jangan diperlambat, beda lawan laki-laki. Laki-laki ini kan nyaman banget jar, kada beiddah-iddahan. Ada laki beiddah lah? Lakian ada beiddah lah? Kadada. Paling ada laki-laki dikatakan beiddah, dikatakan beiddah itu di saat handak sudah bini ampat, bini sudah ampat, lalu handak melimai, kada boleh kalau lima. Lima kada boleh kalo? Kada boleh. Lalu disarak seikong. Begitu disarak seikong, handak kawinnya, boleh langsung? Kada boleh. Kada boleh langsung. Ai kenapa? Lakian kada beiddah-iddahan, habisakan iddah nang disarak ni dulu. Itu benar itu. Nah, itu nang itu aja laki-laki nang harus bertahan tuh. Harus bertahan tuh. Kenapa? Karena ingatakan, ingatakan. Bini-bini bercerai itu semasa iddah itu batis sabalah aja hanyar lapas. Belum 100% lepas. Masih separuh, sabalah batis saja lapas. Kenapa yuk? Karena di dalam masa iddah itu boleh rujuk. Itu bukti bahwa ini belum lepas 100%. Ada kesempatan untuk rujuk, bebaikan kembali. Nah, bila handak kawin, habisakan dulu. Habisakan dulu habis iddah. Hanyar laki-laki itu kawin. Nang nini aja nah, nini aja nah. Nang laki-laki itu bertahan. Nang kadang-kadang laki-laki jua nang banyak lupa, ada hukum laki-laki itu banyak kada melakuakan. Dan kaina pian boleh menuntut kalau liwat pengadilan kah, kada liwat pengadilan kah. Kalau bini-bini itu ditolak, wajib si laki-laki itu bayar mut'ah. Bayar mut'ah wajib. Apa itu bayar mut'ah? Bayar mut'ah itu adalah bayar ongkos kehidupan bini nang dicerai ini selama iddahnya. Dihitung. Dihitung aja. Umpama iddahnya 3 bulan, anggap, kalau iddah 3 bulan tuh, salah satu quru, tiga kali masa suci, tiga kali masa haid, tiga kali haid. Maka selama itu laki-laki nang mencerai ini masih wajib meongkosi. Masih wajib meongkosi. Dihitung berapa. Kalau sehari umpamanya 100.000, maka si laki-laki ini wajib memberikan 3 juta sebulan kali 3 bulan. Dan ini banyak diabaikan oleh laki-laki. Dikiranya sasarak-sarak aja kalau. Sebenarnya sarak-sarak aja. Padahal wajib, wa matti'uhunna. Mereka harus diberi perongkosan. Nah, itu membuktikan bahwa belum 100% lepas. Aku nikah pang jar kada liwat pengadilan. Kalau liwat pengadilan biasanya hakim pengadilan nang manuntutakan ini. Ikam si Pulan ai wajib bayar mut'ah ini, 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 dijelasakan oleh hakim. Siapa ikam membari dalam masa sebulan, ikam penghasilan siapa, ini mau ongkosi siapa, apa. Itu biasanya uang mut'ah itu diserahkan langsung oleh laki kepada bininya di pengadilan. Begitu uang mut'ah diserahkan, langsung menyerahkan sertifikat. Sertifikat napa? Sertifikat surat cerai. Jakanya bibinian sertifikat janda lah. Ini janda bersertifikat ngarannya. Itu di pengadilan. Kalau kada di pengadilan pang, boleh menuntut. Nah, orang nang alim menjelasakan. Lamun inya laki-lakinya ini pintar. Bila kada dijelasakan, bila kada tanggungan dosa tuh. Tanggungan dosa. Ini si A, si B kawin di bawah tangan, di luar pengadilan, lalu bercerai. Harus dikisahakan, harus memberi mut'ah. Perongkosan hidup sehari-hari untuk bininya itu selama iddah. Anggap 3 bulan. Anggap 3 bulan, mun 50.000 sehari, berarti sebulan 1,5 juta. Kalau inya 3 bulan, berarti berapa tuh? 4.500.000. Unjuki. Unjuki. Aku jar jangan memberi 4.500.000, nang nini haja nih tuh hutang. Inilah nang banyak dalam kitab dijelaskan, ini nang banyak diabaikan oleh laki-laki sekarang. Sarak sesaraknya haja. Kada tahu lagi kewajiban nang harus dilakukan. Ada bini-bininya jua imbah sarak himung bangat. Belum habis iddah nikah sudah. Uma dimapa jua kahandakan bangat. Hakim pangulu kada wani, ikam habislah iddah sudah. Ulun lawas sudah habis iddah jar. Pabila garang cerainya? Nih hati-hatilah. Pabila garang cerainya dihitung dulu, jangan asal nikahakan. Oh cerainya hari sekian apa tanggal sekian. Wah ini kada masuk akal nih. Ikam haid saapa? Ulun haid sekian-sekian, oh balum habis iddah. Kada, ulun dasar habis iddah. Ini, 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 ulun haid lakas satangah bulan sakali kana. Kemudian haidnya 3 hari aja, satangah bulan kena kana pulang. Barang ai didusainya kah? Ya kalo? Wajiblah percaya dengan keterangan itu. Karena masuk akal haja dalam hukum fikih. Kalau inya si pengulunya atau walinya maangkat, menyuruh angkat sumpah, kada kawa kada percaya. Ikam hakun lo bersumpah bahwa ikam ini benar habis iddah sudah. Inggih, ulun hakun bangat di atas sumpah Quran kah bahwa ulun memang sudah habis masa iddah ulun. Hakun. Padahal itu berdusta aja, kada tahu ai. Ya ngalih ai zaman sekarang, orang beisi laki dua. Di tanah air seikung, di tanah seberang seikung. Paham ai kalo pian? Kasihan. Syahdan. Apabila putus darah haid dan nifas, halallah baginya mandi karena mengangkatkan hadas atau bertayamum. Bini-bini, kalau sudah memang kadada lagi keluar darah, putus sudah baik darah haid atau darah nifas, silahkan mandi untuk mengangkat hadas besarnya. Kalau kada kawa mandi, silahkan bertayamum, gagantian mandi. Dan tiada halal dahulu daripada mandi atau tayamum segala perkara yang diharamkan, melainkan dua perkara. Kalau belum mandi, apa nang lewat diharamkan, kada boleh digawi lagi, karena inya belum mandi, kecuali dua hal. Nah, dua hal ini banyak digawi oleh bini-bini. Nang apa nah? Puasa. Puasa. Pertama, puasa. Karena hilang sebab haramnya, yaitu khusus haid, dan tiada sebab haramnya itu umum. Keadaan haid itu hadas dengan dalil tiada haram puasa atas yang junub. Dari karena jika ada sebab haramnya itu yang demikian itu, niscaya haramlah puasa atas yang junub. Nah, kalau inya puasa, bini-bini ini nyata TS lah, sudah nyata TS. Bolehlah ujar bini-bini, aku berniat puasa, kena mandinya imbah sumbahyang subuh. Bolehlah, boleh. Boleh. Sebagaimana orang junub, bagaimana orang junub? Orang junub boleh berpuasa dalam keadaan junub. Maulah, mau. Junub imbah sahur kah atau sebelum sahur kah junub, berniat puasa. Kalinya mandinya imbah urang azan, imbah subuh hanyar mandi. Berarti inya berniat puasa dalam keadaan junub. Baik laki-laki ataupun bini-bini, bolehlah, boleh. Walaupun di dalam hukum fikih dianjurkan. Anjuran itu hukumnya sunat. Sunat bagi orang nang haid, sunat bagi orang yang junub bersegera mandi, yaitu mandinya sebelum azan subuh. Itu sunat. Seandainya imbah sembahyang subuh atau orang imbah azan subuh mandi, sah. Baik mandi haidnya, mandi nipasnya, ataupun mandi junubnya. Itu satu. Yang kedua, talak karena hilang ilat haramnya, yaitu melanjutkan iddah. Bini-bini sudah tiis darah haid, belum mandi, bolehlah, bolehlah talak, boleh. Karena sudah hilang alasannya. Berdarah itu sudah hilang, sekalipun inya belum mandi. Tapi dalam keadaan masih haid, kada boleh talak, haram. Ini hari ini bini-bini tiis nah. Tiis sudah, mulai zuhur tadi sudah tiis. Tapi belum mandi. Aku mandi jar kena aja jam 4 aja nah. Padahal sudah tiis, dah lawas dah. Lalu jam 3 tadi disarak oleh laki. Ditolak oleh laki. Apa hukumnya? Boleh. Kada haram lagi. Kenapa? Karena sudah tiis sekalipun belum mandi. Habis itu tinggal melanjutakan iddahnya aja lagi, karena sudah mandinya, lanjutakan iddah aja lagi. Adapun yang lain daripada puasa dan tolak, maka tiada halal ia melainkan kemudian daripada mandi atau tayamum. Mun nang lainnya menjapai Quran, sembahyang, tawaf, dan lain-lainnya, lamun belum mandi kada boleh. Mandi dulu hanyar boleh. Habis. Kemudian faslun, pasal pada menyatakan istihadah. Apa itu istihadah? Selanjutnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Ingat situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan di muka atau di sebelah kanan. Di luar masalah, boleh. Ada di sebelah kanan pertanyaan? Nang kurang paham, baik nang kita bicarakan ataupun di luar masalah. Ada? Silahkan, ada di muka. Boleh kada bepandir, lewat tulisan boleh ja jua. Silahkan. Adakah? Silahkan. Lalaki sama lalaki, Bapak. Oh, kawin besepupu sekali. Oh ya. Terus pertanyaannya, oh, seikung lalakian, seikung binian. Tadi sudah dijelasakan. Ini masalah kawin besepupu. Tadi dijelasakan, kalau besepupunya dari bidang abah, abah sama abah badangsanak, seikung baanak laki-laki, seikung baanak bini-bini, lalu dikawinakan. Ngarannya besepupu sekali, tapi seabah sejalur. Bolehlah, boleh. Namun dikhawatirkan, dikhawatirkan anaknya cacat. Bisa cacat fisik, bisa cacat mental. Sekarang kada seabah, seikung laki-laki, seikung bini-bini badangsanak. Ini kalangan habaib banyak kaya ini. Nang laki ini baanak bini-bini, nang si bini-bini ini baanak laki-laki. Lalu ini besepupu sekali. Kawin bolehlah, jelas boleh. Tapi apakah akan mengakibatkan yang tadi cacat mental? Insya Allah kada. Insya Allah kada. Kenapa? Karena silang, sudah disilang jua ada. Kalau ini kan asli laki-laki tadi. Asli. Itu pian jangankan manusia, binatang pun kada bagus. Pacuba aja. Pacuba aja. Ayam itu inya jarang kawin bedangsanak. Jarang. Ulun perhatian sudah, inya belaki ke lainnya. Inya bebini ke lainnya dah hakonnya. Hakon. Nang sejalurnya itu inya rusak. Bahasa orang ini bibit ayam tu gin rusak. Karena inya masih sedarah. Manusia kayak itu jua. Jadi kada apa-apa kalau laki-laki bini, insya Allah kada apa-apa. Dan ini banyak di kalangan habaib, banyak. Kalangan habaib banyak. Tapi nang kayak itu tadi, si dari laki-lakinya maanakakan perempuan, si atau laki-laki dari si bini-bini maanakakan bini-bini, kada apa-apa. Silahkan, ada lagi pertanyaan? Haji itu hukumnya wajib bagi orang yang memenuhi persyaratan. Kemudian, apakah sekarang ini orang naik haji itu membutuhkan waktu 20 sampai 30 tahun? Apakah kewajiban itu hilang atau kada? Persyaratan wajib haji itu ada beberapa hal, bukan hanya yang punya duit kada, tapi ada yang disebut dengan istita'ah, yang disebut dengan kemampuan, satu, aman di perjalanan, nang kedua, karena memang ada kemampuan untuk melakukan itu. Kita kada ada kemampuan untuk melakukan itu. Kenapa? Duitnya ada, tapi kita kada mampu melakukan itu. Kenapa? Kada kawa tulak. Jalan mana tulak? Kan kita kada kawa tulak. Oh, kawa ai jar. Ilegal, cobai ja munnya kawa. Kalau memang ilegal dan itu berbahaya, kada boleh. Kada boleh. Artinya, ketika orang ini sudah mampu, belum sudah setor, tapi kada sampai waktunya lalu mati, mungkin gitulah. Apakah inya dituntut? Kada. Karena inya belum masuk kategori mampu. Mampu secara fisik, mampu secara transportasi, mampu dalam pengertian amanut thoriq, aman dalam perjalanan. Jadi kada masalah. Kenapa? Asa rawan jua wayahini pian mendaftar umur, ni umur 40 sudah mendaftar haji. Mun 30 tahun, umur 70 tulak, uma leh jar, beumur jua kah lagi? Ya kalo lah. Itu. Maka pemerintah pulang kada membolehakan mendaftar lagi anum. Cakanya dibolehakan mendaftar nang umur 12 tamat SD apa, kok kurang lebih boleh lah. Boleh. Oh, 12 boleh. Oh, alhamdulillah, nah boleh munnya itu teh nyaman jua dihitung-hitung sampai 30 tahun. Kaya apa jar solusinya? Solusinya kada lain adalah haji plus. Haji plus ya anggaplah ada nang memadahakan regulernya bisa 5 tahun, ada nang memadahakan lebih cepat 2 tahun, bahkan ada yang mengatakan tahun ini gin bisa berangkat. Dengan catatan mungkin satu kursi bisa 300 juta. Sai. Amun 300 juta jar kawa kada kawa tulak, nah kada kawa ai nunggu nang nini ai nah. Tapi ketika sudah daftar, kada sampai waktunya meninggal, kewajiban itu kada dituntut, malah inya sudah dinilai haji. Kenapa? Karena sudah niat. Sudah niat. Namun berikutnya kawa aja nang akan datang ini dibadalakan inya haji. Karena inya kada sampat apa, siapakah? Kena anu badal haji, ya am tu sudah. Silakan, ada lagi pertanyaan. Ada lagi? Kadada. Kita tutup dulu, hanyar mamandir isuk. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min hali. Nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mati iya kan. Mati iya kan.